Qaammatini marlunni aasaanerani sulinngiffeqarnermi aallakaatitsinnginnitsinni nunatsinni pisoqaqaaq. Aasaq manna pisunut ilaapput Nuummiit Iqalunnut timmisartukkut aqqutip ammarneqarnera. Saqqummersitsinerit kunngi Frederik nulianilu Mary nunatsinni angalaarput. Timersuutinillu assigiinngitsunik pissartanngorniunnerit aamma arlallit sineriammi ingerlanneqarlutik. Taakkartorsinnaasakka amerlagaluaqaat, unnummulli sammisassavut tassaapput Nuummiit Iqalunnut timmisartuussisalerneq, makittakkat, tussaatit uku inuppoorupparnginik saqqummersinneqartut. Kiisalu Avannaani sakkutuut angallataani Tritonimi pikialaartitsinerit tusarnaartitseqattaarnerillu aamma sammissallutigu. Aasaq manna aallakaatitsinngereerluta Illeq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Pulaartukka ilisaritissavakka Nunatta Isiginnaartitsisarfiani pisortaq Vivi Sørensen. Ivar Kriel, oqaluuserilaarparput Illeq kingulleq aallakaatikkatsi aamma pulaartuunikuuvutit. Ja. Tikilluaqqigit. Qujanaq. Tassa Iqalunnut aqqut aasaq juunip ulluisa 26-ani ammarneqarpoq. Vivi, una aqqut ukiuni qulini mateqqasimasoq ammarneqalersoq paasiakka qanoq ippit? Nuannaarujussuarpunga. Taavalu imaat. Nalunikuugatsigu ilumut ammassanersoq, pilersaarusiornikuunata nalullugu feriassaaq aasaq manna taasarlu. Aja, immaqa ferianngitsuulerpugut, taava ammatuarmat feriassaagut, taava qujanartumik akikissuara billetsit. Imaallaat. Ja, bestilliuvugut. Tassa aamma Iqalunnut nukartarnikuuvutit qangali meeraallutillu. Tassa arlaleriarlutit Iqalunniinnikuuvutit, immaqa oqarsinnaavugut Iqaluit kaasarfimmi meerivat. Asuki, aqqusaarnerunikuuara. Okay. Ja, imaattorujussuaq, tassami, ja, nalunngilara aamma meeraallungalu tikittarnikooriarakku tikinneq tamaasa allanngulaartarsimasoq, taava malinnaavunga ineriartorneranut aamma. Ja. Iqaluit qanoq ilisaritissinnaavit? Iqaluit qanoq ilisaritissinnaavara? Immaqa Iqaluit, Iqalummiut. Iqalummiut inuttai tassaapput kissalaartut, tikilluaqqusisut, neriartoqqusikulaasut, taanna, Iqaluit illoqarfittaa imatut pinngikkaluarlugu kisianni inuttai uanga eqqarsaatigisarpakka. Ikinngutigilersimasakka, ukiorpassuarni suleqatigisimasakka assigiinngitsutigut. Imaat. Illoqarfittaa nuannersortaqarlunilu aamma nuanniitsortaqarpoq, taanna aamma piareersimaffigisariaqarpoq tikinniaraanni, taakkua. Imaat, ajornartorsiutai allaanerupput, erseqqarinnerullutik nunatsinninngaanniit assersuutigalugu. Kisianni nuannersorujussuuvoq. Nunatta Isiginnaartitsisarfiani pisortaavutit, qanoq atussamaarpisiuk? Neriuutigigaluaratsigu atornerussallugu, una aqqut taava ajoraluartumik oqoreernerat kingorna aningaasatigut, ja, kinguneqarneq taanna, qanoq, unitsitsilaarpoq. Kisianni ilinniartuutigut aallalerput pingasunngorpat tulliani. Iqalukkoorlutik Ottawamukassapput taava angalaalaarlutik taava uteqqillutik. Okay, yes. Ivar Kriel, Katuami pisortaavutit. Una tusarakkit ammarneqalersoq qanoq ippit? Soorunalimi una Katuami sulilereerlunga uku Air Greenland oqaloqatigisarlugu, ammalerporooq tamatut tusartuarlutigu ingerlanerani taava aallartimmat paasivarput tassa pingasunngornikkut sapaatip akunnikkaarlugu utertassasut. Pissangavunga nammineerisamik, ukua naggueqatigut, naggueqatitsinnut, kalaallit naggueqatigullu una misigisimanartuaannarami ilisimassatsinnik amigaateqarluta. Uffa immaqa inuttut assigiiffeqangaatsiarluta ileqqutsinnut nerisatsinnut, oqaatsitigullumi, assigiiffeqarnerput taanna annerusumik ilisimanerulersinnaanissaa taanna pissangagillugulu. Takorluugaqarfigivarput uagullumi aamma nammineq. Atilereerpisi aqqut? Aqqut Katuaminngaanniit, ja, atorlualereerpoq. Ukua eqqarsaatigalugu assersuutigilagu Qooqqut Festivali ingerlapparput. Sapaatip akunneri marluk missaat qaangiummata ingerlapparput. Eqqumiitsuliortut aqqut taanna atorlugu tamaanga qaaqqunikuupput. Taava siunissami soorunalimi ukua qaammatit tulliuttuni aamma pilersaaruteqalereerpugut qanoq atussanerlugu. Katuami pisussanut tulluartunik aggersaasarneq. Tassa ilissinnut pitsaavoq. Ja, pitsaaquteqarpoq, pitsaaquteqangaatsiarpoq. Ingammik ukua annerusumik avannaamioqatigiinni Issittuni immitsinnut ilikkariartorneq. Annerusumik malugisinnaagakku ila pisariaqartinneqartoq. Immitsinnut ilikkarnerunissaq. Assersuutigiinnavillugu, soorunalimi peroriartortuusugut nalunngilarput, Skandinavia avannaa, Danmarkikkut, Skandinaviakkut ilisimarujussuarparput qanoq suusut. Kisianni avannaanut aappaanut qiviarutta, ilaannikkulluunniit immaqa kanngunalaarsinnaasarpoq qanoq ilisimanngitsigineripput. Nunat qanoq ateqarnersut, qanoq inoqatiginersut, illoqarfiit pingaarnersaat suuppat, tamakkukujuilluunniit annerusumik ilisimanikuunnginnatsigu peroriartornitsinni. Taanna siuarsagassatut takorloorangaatsiarpoq. Vivi, assut angaavutit. Vivi, una asseq takilaalerparput tassa nassuialaasavat una, Inuit Nunaat, Inuit Homeland. Yes. Una qorsuk takusinnaasarsi tassaavoq Alaskami naggueqatitta nunaat, taakkua yuppiullutillu inuppiaapput. Taava uagut kalaallit tassa sungaartoq, taanna nalunngilarput uagut kikkuulluta. Taava una tunguusaq tassaavoq Canadami naggueqatitta nunaat. Amerlasuut kalaallit oqartoortaramik Nunavut. Kisianni taanna tamarmi tassaavoq Inuit Nunangat. Inuit Nunangani sisamaapput territories. Nunavut, Nunavik, Nunatsiavut, tassa taanna Labradori. Taava Northwest Territories. Ja, tassa taakku sisamat, sisamaasut ilisimanngitsoortaratsigit. Kisianni uagut kalaallisut oqaannarsinnaavagut Akilineq. Okay. Ila atuinnarsinnaavarput Akilineq. Ja. Kisianni tassa ilisimasaq killeqangaarmat aatsaat iluamik nassuiarakku paasivara. Taakku, Vivi, ineeriaasiat uagutsinni qanoq ungasitsigiva? Uanga oqartarpunga naggueqatigiit inuit ataasiuvugut. Aamma malunnartarpoq soorlu Canadami najugaqarallarama Ottawami assersuutigiinnarlugu. Soorlu inuunngitsut, tassami naggueqatigiit inuit taakkuunngitsuni naggueqatitsinnut takugaangama ingerlaannaavissuaq malugisinnaasarpara. Soorlu tupinnartorujussuuvoq taanna malugalugu qanoq pinerpoq, taanna inoqatigiinneq. Taavalu soorlu uanga meeraallungalu tassa aqqusaartalerpara Iqaluit. Taava isumaqarlunga soorlu ilisimasaqakujullu tassami ila. Kisianni qanimut uku ikinngutigilerlugit allaat ilaqutaasatut pilerlugit paasisaqarnarnerujussuuvoq. Soorlu assersuutigiinnarlugu kammalaatigut Maataqajaaq ima Ottawami atuarallarama, ilinniarallarama, pulaartarakku sofaani innangariarlunga soorlu. Tassami ila toqqissisimaffigiartulaarlugu. Taava sunaaffa aamma tupattaaseqartut naggueqatigut nalugaluarakku. Ja, soorlu tamakkua humorigut assigiipput. Yeah, we are one people. Taamatut uanga oqartarpunga. Ja. Illimmi qanoq maluginiarpit naapitatit taakku naggueqatigiit? Naggueqatitsinni soorlu tupaallattuaannarpunga ilaginerit tamatigut, oqaatsitigut, oqaatsitta nagguivii, aallaavii assigiingaarmata. Assersuutigalugu Alaskami minngaanneersoq oqaloqatigalugu, oqalukkaangamik paasiuminaappoq. Kisianni oqaasii ataasiakkaarlugit eqqartoqatigileratsigit. Kalaallisut oqaatsitsinnut naggui assigiittutut ilertutut tamakkua, soorlu oqarnittut tupaallattuaannarpunga qanoq ilisarnartiginersoq immaqa taamatut oqarluni, kalaallinut assingusut inuit. Yes. Ja. Una Eqalunnut aqqutip ammarneqartup suna pitsaaqutigivaa? Soorlu assersuutigalugu Katuamiit. Katuaminngaanniit eqqarsaatersuutinik peqangaatsiarpoq. Ingammik kulturitigut tamakkua avitseqatigiittarneq. Qanoq ililluta immitsinnut ilikkarsaqatigiissinnaavoq, immitsinnut avitseqatigiissinnaalluta. Taassuma kulturip silarsuaaniippoq. Kisianni aamma allatut eqqarsalaartoqarsinnaavoq, suunuku ilisimasatigut kalaallit pikkoriffii tunniunneqarsinnaasut. Amerlasuutigut eqqarsaatersuuteqartoqarsinnaavoq, soorlu assersuutigiinnavillugu Katuaq kulturi illorsuaqarneq. Qanoruna kulturi illorsuaqartartut. Tamakkua immaqaluunniit qanoruna koncertertoqarniaraanni teknikerit assigiinngitsut nipilerisut, qanoq pikkorissaqatigiittoqarsinnaava tassuuna. Taakkua eqqarsaatersuutit assigiinngitsut periarfissat amerlasuut ammapput. Apeqqutaaginnarunarpoq qanoq ililluta akussanerigut suleqatigiilluta. Illimmi, Vivi, una ammartip suna pitsaaqutigivaa? Sorpassuupput, una soorlu kulturitsinni aamma soorlu ila uterteqqiinermut tunngappat taanna aamma ilinniarfigerujussuarsinnaavarput, akilinermut pisut assigiinngitsut. Uagut assersuutigiinnarlugu 20 ukioqarlunga Eqalunni suleqqaarama, Alianaat Festivalimi suligama. Taamani tuparujussuarnikuuvunga qanoq uagut kulturerput kusassaat taannaatigigipput. Soorlu Eqalunni amaatitit atorpaat, ila meeqqatit amaartarpaat, kalaaliuminartuukkaangama ulutit atortarpaat. Soorlu suli kulturertik pigivaat. Uagut kusassaatigivarput igaffimmi nivingasarpoq ulu atorneqarnani. Tassami ila. Sutigut assigiinngitsutigut uagut nammineq kalaallit inuit nukittunerulernitsinni allamut qiviarsinnaaneq, nunanut avannarlernut Skandinaviamut nallersuutinngikkaluarluta, kisianni qanoq naggueqatigiit inuit qanoq immitsinnut nukittorsaqatigiissinnaavugut tarnikkut. Sorpassuartigut imaat tassami periarfissanik ulikkaarpoq. Ilimagivisi una, immaqaana ilimagivisi una aqqut Eqalunnut ammarneqarnerani avitseqatigiinnitsinni immaqa kulturitsinnik aamma nukittorsaanerusinnaatissuugut? Ja. Una aamma massakkumut una qaammaterpaaluinnaq ingerlavoq. Katuami takutikkiartulereerparput ila ajornanngitsuaqqamik, ila assersuutigiinnagallugu 2 tiimiinnaq timmisartorluta apuutissuugut. Taannartaaluunniit eqqarsaatigalugu ungasittorujussuartut takorloortarnikuugatsigu. Ila taava 2 tiimiinnaq timmisartorluta Nuummut apuutissuugut. Taanna avitseqatigiinnissamut periarfissaqangaatsiartutut takorloorparput. Taavalu taakku kulturisiortut assigiinngitsut ingerlatsineq aallartisareerlutigu aamma qaammat tullikkunni ingerlatsissuarput soorlu Katuarpalaartoqalerpat taanna qilaatersorlutik, imaat festivalimik taallugu, tassani ingerlatissuarput. Uterfigeqqilivipparsi, ilanngutassiami takeqqaalaassuugut. Tassa juunip ulluisa 26-ani Nuummiit Eqalunnut aqqut persuarsiornartumik ammarneqarpoq. Ammaanersiornermi peqataavugut. Nuup timmisartoqarfik Taava ammaqqammivoq. Maanilu Eqalunnut aqqut malunnartinniarlugu persuarsiortoqarpoq. Air Greenlandip aaqqissuussineranut matumunnga tamassi tikilluakutsooritsi. Siullermik naalakkersuisut. Eqalunnut aqqut ammaqqinneranut atatillugu suliffeqarfiit, tusagassiorfiit inuillu immikkut qaaqqusat maani peqataapput. Det var af sikkerhedsmæssige årsager. Yes. Maani Nuup mittarfiani persuarsiortumik malunnartitsisoqareermat Eqalunnut aallassalluta. Air Greenland GL 771 Eqalunnut ingerlasussaq ikiartorfigineqarnissaminut piareerpoq, anisarfik nummer 1 aqqutigalugu. Timmisartumukaaginnaleqaagut. Tre, to, en. Life is amazing! Qujanaq angilalluarnissassinnik kissaappatsigit. Nuummiit Eqalunnut aqqut ammarnera malunnartinniarlugu champagnemik aalakoornartortaqanngitsumik sassaalliisoqarpoq. Akunnernik marlunnik ingerlareerluta tikiinnakaseqaagut. Tuppallernaqisumik tikilluaqqusaavugut. Inuimmi ikinngitsut tikilluaqqusipput. Tikitarput Nuummiit 825 kilometerinik ungasissuseqarpoq. Tassa ungasissusia assigiinnarpaa Nuummiit Nuugaatsiamut. Sumiiffipput Nunavummi Canadap immikkoortuini nutaanersaallunilu anginerpaasumi Eqaluit illoqarfiit pingaarnersaraat. Maanimita 7700-nik inoqarfiusumi nunarput ilisimaneqarnerluni. Inuit Nunaanni Kalaallit Nunaat nalunngilara inoqarnerpaajusoq. Tamanna torraqaaq. Ilisimavara Kalaallit Nunaat kusanartorujussuusoq. Aamma nalunngilara illoqarfiit pingaarnersaat Eqalunniit inoqarnerujussuusoq. Nerioqaanga Kalaallit Nunaannukarsinnaassallunga. Tassami Kangerluit Ilulissallu kusanaqisut tusaamasakka takorusoqigakkit. 2016-imi Nuummiinnikuuvunga Sisimiunilu. Nerioqaanga Kalaallit Nunaannukaqqissinnaasallunga. Kalaallit nipilersugaat nuannarisorujussuuakka, taamaammat kalaallit nipilersugaannik tusarnaartorujussuusarpunga. Kikkut nuannarinerpaavigit? Naneruaq. Naneruaq. Yes. Eqalunniininni naapippara Qaqortormiu. Namminerlu ima ilisaritippoq. Navarana Beveragemi ateqarpunga, Honoria konsoliuvunga, Nunavummi, ukiut 28 tamaani Eqalunni najugaqarnikuullunga. Ilimagivara akia pitsannermik taavalu naalakkersuisut namminersortullu Nunavummi nunatsinnilu taakkua qanoruna, isumaqatigiissumik saqqummersiunnikuugami taavalu massakkut qanoq taasarpaa, suleqatigiinnik soqutigineqartorujussuugami. Neriuppunga aamma inuinnaat atorluarumaaraat taanna aqqut. Nunavummiut kalaallit inuit aamma pikkigisukuluusaramikkit, periarfissaqartorujussuuvoq nuannersorujussuarnik misigineqarnissamut. Maannalu toqqaannartumik attaveqarfigissavarput Air Greenlandimi attaveqaqatigiinnermut pisortaq Inga Dora Markussen. Hallo, Inga Dora. Hallo. Hej. Nuummiit Eqalunnut utimullu aqqut atorluarneqarpa? Aap, atorluarneqartoq una nalunaarutigisinnaavara. Juni 23, 26-ani tungaani ukiut qulit pausersinnarluta timmisartuussineq taanna aallaqqaataaniit tigulluarneqartoq qujanartoq takullugu. Sivikikkaluaqisumik nittarsaasutiginikuullutigu taamani maaji 17-ianni avammut nalunaarutigatsigu ammarniarlugu Eqalunnut timmisartuussinerput. Iluatsilluartutut nalilerneqarsinnaava? Taamaappoq. Imatut tigulluarneqarpoq aallaqqaammut nutaarsiassat ingerlaannaq takusinnaavarput inniminniisa amerliartupiloortut. Taava piffissap ingerlanerani aqqusaagaqalaaratta taanna arlaatigut sunniuteqarsinnaasimasoq ilimagivara kisianni maannamut ataavartumik ajunngitsumik ingerlavoq. Ja. Kikkut atuineruppat, tassa kikkut angalaneruppat? Tassa takusinnaavara soorlu paasisakka najoqqutaralugit, soorlu pisortaninngaanniit Iqalunni pisortat kommunimi sulisut aallartitat tikissimasut maanga paasiniaajartorlutik immaqa suleqatissarsiorlutik. Taavalu maanngaanniit soorlu eqqartoreerissi kulturikkut aamma immaqa makku ilaqutariit tikeraarnissaminnik immaqa tikerarsimasut malunnarpoq. Kisianni oqaatigisinnaanngilara kikkorpiaat atorluarneraat. Kisianni atorluarneqartoq malugaagut. Iqalunnut aqqutip saniatigut ingerlariaqqissinnaanerit Air Greenlandimit sulissutigineqarpat? Tassa una isumaqatigiissut pingaaruteqartorujussuuvoq uagutsinnut, suliniut sivisuumik piareersaqqaarluta avammut nalunaarutigigatsigit timmisartuutileqatigiiffiit Canadian North isumaqatigiissuteqarnikkut nunatsinni illoqarfissuarmut Montrealikkut Ottawamut taava nunavimmi Kuujjuammut aamma ingerlasoqarsinnaavoq. Unikaallalaariarluni Iqalunni ingerlaqqittoqarsinnaavoq timmisartorsuarmi Canadian North pigisaani killormullu nunatsinnut. Taakkuli inniminniineqarsinnaallutik uagut nittartakkatsinninngaanniit imatut paasillugu aamma Canadian Northiminngaanniit maanngassagaanni. Imatut paasillugu angalaneq uagut isumagisussaallutigu angalasut ingerlariaqqinnissaannut, aqqut tamaat tikinnissaata tungaanut inniminniinikkut taanna isumagineqartarpoq. Taamaallaat immaqa eqqaasinnaavara una pingaarutilerujussuuvoq soorlu Montrealimukassagaanni imaluunniit Iqalunnukassagaanni qinnuteqaqqaarnissaq, isernissamut qinnuteqaat pingaarutilerujussuarmik ilanngutissallugit passeqarnissarlu. Nuup mittarfeqarfianit nunat assigiinngitsut akornanni angallanneq aasaq manna sillimaniarneq peqqutaalluni unitsinneqarpoq. Sulilu aamma Nuummiit nunanut assigiinngitsut akornannut angalasaqarsinnaanera killeqarpoq. Tamanna qanoq aaqqiivigivisiuk? Tassa aallaqqaammut taamani nalunaarfigitinneqaratta arsaarneqarsimasoq imatut paasillugu nunani allaninngaanniit miffigineqarsinnaanani toqqaannartumik ingerlasoqarsinnaanngitsoq. Taakkua eqqugaasut allakkoorlugit Københavnikkoortinnikuuagut taava nunatsinnut taava utaqqiisaa aamma soorunami sulissutigisimavavut allatut periarfissarsiorneq. Taannalu qujanartumik iluatsissimavoq. Imatut paasillugu Nuumminngaanniit Iqalunnukassagaanni massakkut Kangerlussuakkooqqaarluni sillimaniarnerup tungaatigut iserfigisassaq security aqqutigeqqaarlugu aallaqqissinnaagatta aatsaamiissinnaassagatta Iqalunnut. Tikittussammi? Tikittussat toqqaannartuusipput tassa taakkua Iqalunni aamma isumagineqarmata. Okay. Security aqqutigalugu. Okay. Inga Dora, siunissamut ingerlaannarnissaa naatsorsuutigivisiuk? Suu, naatsorsuutigivarput taamatut tigulluarneqarnera aamma takusinnaavarput periarfissaqartuartoq, ingammik kaammattuutigerusunnarpoq soorlu peqatigiiffiit timersornikkut kulturikkut suliaqartut, ilinniartut, atuartut tamakkua periarfissaat misissoqqullugit inuuteq oqarneratut imaattoq 2 tiimiinnaavoq timmisartuussineq, qanittuararsuusoq tassa 8-mut ilaalluni. Sualummik timmisartorsuarmut aallassagaluarutta sivikinnerussagaluarpoq. Kisianni tassa pingaaruteqarpoq amerlinissaat, tassunga ima angalasussat amerlineqarnissaat. Taannalu takorloorparput iluatsikkumaartoq siunissami aamma neriuuteqarluta. Taamaattumik aappaagumut aamma pilersaaruteqarpugut taamatut aamma timmisartuussissalluta. Air Greenlandimi attaveqaqatigiinnermut pisortaq Inga Dora Markussen, qujanaq toqqaannartumik attaveqarfigisinnaagassi. Qujanaq, qujanaq. Ja. Inga Dorap oqaasii tassa ingerlaannarnissaa naatsorsuutigineqarpoq, qanoq igivisi? Uanga ilisimareerpara. Aappaagu aprilimi ammaqqissagaat imaat. Ja, uagutsinnut isumalluarnartorujussuuvoq, aappaagumut pilersaarusiorsinnaalereeratta taanna qilanaarnartorujussuuvoq. Tassa aamma Katuami aamma tassa taamatut eqqarsarpugut. Yes. Una aamma oqaatigivaa Canadian Airlines una aqqutigalugu ingerlaqqittarneq Eqalunniit. Una Eqaluup saniatigut una takisassasuusut, Vivi. Uku assit immaqa tikilaartugutsigit ilissi nammineq aasaq aamma nammineq ingerlaqqinnikuuvusi. Assit ukua. Yes. Tassa uanga Ottawami najugaqarnikuugama ilinniarlunga, ilitsersuisutut ilinniarallarama. Taava nuannarersugaratsigu Ottawamiinneq aajuna Gatineaumi franskisut oqaluttut nalaanni Ottawap avatinnguani aajuna orpippassuarni pisuttuarluta, tasersuusissaaniilluta feriarfipput, taava aajuna Nordic Spa. Ottawamukassagussi tassungassaasi. Ja. Nuannertorujussuaq taava hotellerisatsinniit imaattoq isikkivipput. Hotelleqarusuttaratta igaffittalinnik imaattoq iluarnerusarpoq. Taava una Ottawami illoqarfiup qeqqani pinnguartarfik pooleerartalik. Kiassuataartarami tassa Ottawa aasakkut. Taava aajuna kammalaatigut Jan Williams ima Students on Ice-imi suleqataasartoq. Naapisimaalaaripput tassani. Taava uterluta Eqalukkoorluta ima qassit tiimerpaaluit Eqalunniittussaalluta kammalaatitsinnut Liitiakkut pulaaratta aajuna. Pitsissimalluta nerisassat. Tassa oqarpunga ilaa inui ima. Ja. Eqalummiut inui tassa taanna. Imaattoq. Ja. Ja. Ingerlariaqqiffissat uku qanoruna ittuusut? Tassa Air Greenlandikkut pisiarineqarsinnaapput maanngaanniit Montrealimut imaluunniit maanngaanniit Ottawamut. Taava tassani Amerika Avannarlu ammavoq. Ilaa sumukarusukkaanniluunniit, New Yorkiliarusukkaanni, sorusukkaanni. Taavalu akigissuarlutik massakkut ullumi tjekkeqqammerpakka aamma. Inuk ataaseq siumut utimullu 7000 kroner Ottawamut. Okay. Ima ussassaarinianngikkaluarpoq. Kisianni akigissuarami ukua takuss ukua aki. Ima akigissuataaramik. Okay. Taamaassaaq. Kiappoq suli. Ottawa taanna qanoruna ittuusoq? Ottawa tassa Canadap illoqarfigivaa, illoqarfinni pingaarnersarivaa. Taava universiteteqarfissuuvoq, ilisimatusarfiit marluk angisuut tassaniipput. Taavalu aamma soorlu government town ila soorlu parlamenti tassaniikkami taava sorpassuit, kisianni taavalu aamma National Arts Centre-eqarluni, tassa qanoq, Det Kongelige Teateriat Canadami. Okay. Taavalu angerujussuarnani illoqarfissuaq. Okay. Taamaammat soorlu qanoq pisuffiusinnaalluni, taava taassuma avatinnguani tassami nunap iluaniippugut. Kisianni orpippassuaqarluni Gatineau Park. Sorpassuit periarfissat amerlasoorujussuupput sorpertaraanni. Soorlu, ja. Tikiffigikkuminarpoq. Ja, ja, tikiffigikkuminartorujussuuvoq. Taavalu aamma naggueqatitsinnut aamma sammisaqartitsilaartuaannarlutik. Nunap inoqqaavinut pissutsit assigiinngitsut eqqumiitsuliornerup silarsuanut aamma alutornarfeqarlutik. Ingammik uku soorlu eqqillit. Akiliinermiut taasarpaat allat. Taakkua aamma soorlu eqqumiitsuliaat, uagut isiginnaartarfimminngaanniit tassa kimmut isiginerulaartarpugut, uagut sunaana oqaluttuarisinnaagipput, qanoruna uku oqaluttuariaasillit, suut oqaluttuarissavagut soorlu taamatut. Ja, sorpassuarnik peqarami, aamma allamut qivialaarluni, uanga oqartarpunga Ottawa Nunavummiut Københavnerigaat, taavalu Montreal Nunavimmiut Københavneralugu ilaa taakkua ataqatigiiusakkamik. Alutornarfeqartorujussuupput taakkua tikissallugit. Ja. Una aamma tassa timmisartoqatigiikkatta issiaqatigiilluta. Ja. Oqaluttuat nuannarigaarakku Tulugaq. Ja. Una oqaluttuarisinnaaviuk aamma akilinermut tunngassuteqariarmat? Ja. Tassa taanna oqaatigivara Eqalunnut suliartoqqaarnera Alianaat Festivalimi. Tassani taassuma kingornaagunarpoq suleqatigeeqqikkatta Tulugaq isiginnaagassiaq pilersillugu. Naggueqatigiit kalaallit inuillu Nunavimmiit Nunavummiillu pilersipparput Tulugaq. Taava erinarsuut naggataani isiginnaagassiap naanerani ima imaattulernikuugatsigu, taallartalernikuugatsigu. Imarpimmi ikaarlunga uterumaarivunga. Aja, ja, ja, aja, ja, ja, a. Tassa imarpik ikaarumaarpara uteqqillungalu. Taanna ikaarnerit tamaasa Iqalunniit Nuummut, taanna qamuuna erinarsortuaannavippara. Una aamma qanoq ilaqutariinnertut misiginarami, ukua ikinngutigilersimasat, taavalu assersuutigiinnarlugu soorlu suli ilaqutariiaaqarpoq, taanna aamma eqqartorpiarneq ajorparput, soorlu Qaanaami Mitsimatalimmiut ilaqutariiaarput. Taava, ja, kammalaatigut Maata Qajaap ernerput Qajaami atserusukkamiuk ataatami atsiani ila atsiukkusullugu. Taamaaniittoq tukummeqaaviga oqaluttuarfigigakku ernera qajaajusoq. Taava nuannaajallalluni nammineq qatanngutaa aamma qajaajugami. Nå, ila okay. Soorlu ateeriinneq taakkua aamma ila qanoq pinerpoq attaveqaqqatigiinneq taanna pingaartorujussuuvoq. Tassa aamma Iqalunnut pigatta sallinngianngilaq kalaalinngarratingaarmata. Allaat ajorpoq Qaqortormeeraq inga nalunngisara taamannak. Illimmi takigakkit, tassa Iqalunnut aamma peqataavutit. Qanoq ippit? Uanga immaqa Vivimut allamut allaanerulaarlunga aatsaat siullerpaamik tummarakku. Aatsaat siullerpaamik nunavut Iqaluk takullugu. Taava assigiinngitsunik takorlooruminaat kisianni una tikilluaqqusinerat, timmisartumik mikkatta, tikilluaqqusaarujussuartutut misigilluni, assut tuppallernarami taamatut takullugu inuppassuit, soorlu oqarnertuut ilisarnartorpassuit, nuannerpoq misigaluni. Misigisaq nuannerpuullu taanna. Tuniniagaallu assersuutigalugu iverutit ulut, ila tamaat nunatsinni aamma tuniniarneqartartut assigiinngaatsiarlugit. Taava una aamma apeqqutissaqalaarpunga, nalunaaqutaq ingerlapallammat. Pan Arctic Version, sunaana taanna? Taanna Pan Arctic Vision imaattoq Katuami ingerlatissarput 12. oktober. Aamma nunat avannaani tuluttoorlugu Melodi Grand Prixtut ingerlataq. Taakkua aaqqissuleruttorput aamma taanna aqqut atornissaa takorluugaavoq. Assigiinngitsunik nunap inoqqaavaninngaanniit nipilersuutinik, nipilersortartut qulit anguniarsarisussaat massakkut qulingiluat appittussatut, takkuttussatut ingerlasussaavoq. Soorlu Akilinerminngaanniit kisianni aamma Skandinavia avannaaninngaanniit, Savalimmiut Islandi, Norge avannaaniit, Sápmimiit, Katuami pisussaavoq Pan Arctic Vision. Taanna pissanganarpoq aamma taanna aqqut atorluassanissaa takorloorparput Akilinermiit maanga tikittussanut. Oqaatigineqarsinnaava Katuaminngaanniit atorluarujussuarparsi? Ja, atorluarlugu aallartisarpugut. Taava takorluugaavoq aamma atorluarnerulernissaa. Tassa piffissaq ingerlapallammat. Vivi, uku isiginnaartitsiartortut, ilinniartuutisi Iqalunnukartussaapput. Qanoq naatsorsuuteqarpat? Naluara qanoq naatsorsuuteqarnersoq. Kisianni uaajartitsissamaarput Iqalunni. Qakkiavuut suleqatigigatsigit taakkua isiginnaartitsisartut aamma. Tassani Qakkiavuummi illuanni uaajartitsissamaarput. Taava assigiinngitsut pulaassamaarpaat, kulturikkut suliallit assigiinngitsut taavalu aamma illoqarfittaa takusalaarlugu. Ingerlaqqissapput taava Ottawamut. Ja, okay. Torontomullu. Taava tassuuna uteqqikkumaarlutik. Usoreqaakka uanga ilaarusukkaluarlunga. Ivaaq, tassa oqaatigereerpat atorluassallugu. Taassuma immaqa saniatigut aappaagumut aamma pilersaarusilereerpisi? Asuki. Kisianni soorunami pilersaarusiornerit taakkua aallaaviusaramik, suna susoqartussaq aallaavigalugu suut periarfissarivagut. Taakkua aallaaviullutik taama periarfissinneqarpugut ila taanna aqqut qaninnerulertutullu ittoq taava atorluarnissaa aappaagukkunnimut. Oqarneratta aamma akikeqaaq. Siornatigut nalunngilara katuarpalaaraangassi soorlu uiartererujussuarlugu. Ja. Tikisittarnikuupput ukua qilaatersortartut. Suu. Uagummi aamma. Danmarkikkooqaarluni. Naa, Islandimi. Aa, Islandimi. Ja, okay. Ja. Taanna iluaallaqaaq. Jetlaggertarami tikittarpoq ilannguakului 24 tiimiusussat angalanikuullutik. Ja. Iluaallaqaaq. Neriuppunga aamma allatigut ilaa soorlu kulturikkuunnaanngitsoq kisianni aamma niuernermi imaluunniit arlaatigut allat soorlu pinialuttartut aamma soqutigerpaluppaat. Eqalunni soqarpa soorlu pinialunnermi ilaa. Allarpassuugamik kulturilerineq soorunami uagut pingaartissuarparput ilaa suliffigatsigu. Kisianni allatigut aamma ammaassinissaa neriuutiginarpoq. Tassa nalunngisaat aqagu uanga Eqalunninngaanniit tikissagami Eqalui panertinik nassartussaavoq. Unnummut qujanarsuaq maani toqqaannartumik aallakaatitsinitsinni pulaarsinnaagassi. Eqaluit suli naammassinngilarput, tassa toqqaannartumik attaveqarfigaarput Nitta Lyberth Mørch uialu ilaa. Haluu Nitta, Iivartilu. Haluu. Hej. Hej. Tassa Nuuk Eqaluit inimit paarlaaqatigiiffiusinnaasumik quppernermik Facebookikkut pilersitsivusi, sooruna? Tassa aasaq manna angalanerup aallartinnerani paasigatsigu Eqalunninngaanniit maanngarusukkaluartut, kiisalu maanngaanniit Eqalunnukarusukkaluartut ilaatigut hotelimi inissakilliornerit akiilu pillugit akunnattoortartut, taamaammat una pilersipparput amerlasuut Eqalunninngaanniit maanngarusuttarmata Nuumminngaanniillu Eqalunnukarusuttoqartarmat. Taanna periarfissaqartilerumassagu ammaapparput. Qanga aallartippisiuk atorluarneqarpalu? Tassa ullualunnguit iluanni maanna 100 qaangerillugu ilaasortanngoreerput, soqutiginninneq annertusiartortussaassaaq pinngitsoorani. Ja. Aamma imaat attaveqaqatigiinnerput, imaat annertusaqatigiittussaagatsigit akunnitsinni. Ilissi nammineq Eqalunnut qanoq attuumassuteqarassi taamatut nammineq ilioriseqarpisi? Inuusuttuullutali uagut suliniaqatigiiffinnik suliaqarnitsinni Inuit Youth International taavalu ICYC-mi peqataasarnitsinni arlalinnik ilisarisimasaqalernikuuvugut inuusuttoqatitsinnik. Taava taamanili ikinnguterpaaloqalernikuulluta. Taava aamma uanga illoqaqariarama aamma Eqalunni ilaqutalimmik. Taamaalilluta qanoq naapisimaarlugit Vivi nassuiarigaatut misiginartuaannarami soorlu kulturerput nammineq nassuiartariaqarnagu toqqaannaq paasineqarsinnaallutik, nuannisaqatigiissinnaallutik, ila pisuunnguallinnartarmat taamaammat ukiut qulit matuma siorna katikkatta taamatullu honeymoonerikuuvugut Eqalunnut. Mittarfik Eqalunnut toqqaannaq ammarmat. Taava matoqqikkamikku, taava ukiut qulissaanni katiffissionitsinni ammaramikku. Taamaammat ukioq manna aamma tikeqqinikuuvugut. Tassa ikinnguterpaalugut ilaquttagullu pillugu Eqalunnukarusuttarpugut. Taanna misigisaq Eqalunnut milluni qanoq ippa? Immikkuullareqaaq, imaak mittarfitoqaq ukiut qulit matuma siorna atoratsigu, taava maanna mittarfittaaq atoratsigu alutornaqaaq assut. Imaat mutiunerujussuuvoq, ukiut qulit matuma siorna talittarfeqanngillat, talittarfeqalernikuupput massakkut. Utoqqaliallalaarnikuuvugut, taamaammat alutornaqaaq kisianni imaat taamatut aasiit tikilluaqqusaasut misigisimanerput. Imaat kammagullu taamannak takummaaqqilluta aasiit pineq nuanneqaaq. Uunga aqqummut qanoq naatsorsuuteqarpisi? Tassa neriunartorujussuuvoq, qanoruna. Soorlu massakkut sapaatip akunneri pingasuinnaat sioqqullugu ammarnissaa nalunaaruteqaraluartoq aatsaat taama atorluarneqatigilereernera ugguuna iluaqutaagami soorlu assigiinngitsutigut taanna naggueqatigiinnerput, naggueqatigiinnitsinni kinaassusitsinnik, oqaatsitsinnik, kulturitsinnik, Immitsinnut nukittorsaqatigiinnissarput tassuuna iluatinnaateqartorujussuugami. Taamaammat uanga isumalluarfigisorujussuara soorlu kulturikkut, timersornikkut, piniarnikkut, aalisarnikkut allatigullu taamatut ineriartoqatigiinnissamik, nukittorsaqatigiinnissamillu periarfissaalluartutut uanga neriunaateqartippara. Nitta Lyberth Mørch uialu Edvard Mørch, unnummut qujanaq attaveqarfigisinnaagassi. Illillu. Qujan. Umiarsuaq alapernaarsuup Triton ulluni makkunani avannaani, tassa Uummannap eqqaani, ammasumik kulturikkut pikialaartitsileruttorpoq. Umiarsuaq Triton ukkusissaniinnerani kiisalu saatuniinnerani suleqaterput Jens Thorin alakkaavoq. Umiarsuaq alapernaarsuut ammasumik kulturikkut ataatsimut misigisaqarfik. Aasaanerani angalaneq, nipilersoqatigiinneq, imaani misigisaq suliffeqarfillu siunissamut isumassarsiorfik, illoqarfiit nunaqarfiillu arfineq-marluk, tassa umiarsuup naalagaata isumassarsiaa. Jamen, ideen, den fik jeg. Umiarsuup alapernaarsuutip naalagaata eqqaavaa isumassarsiaq pinngorsimasoq siorna Sisimiut eqqaaniitilluni. Tikilluaqqusinermi nipilersortartut erinarsortartullu qiillareerlutik tikilluaqqusisarput. Meeqqat inersimasut utoqqaallu tikilluaqqulluarneqartarput. Umiarsuup atortuinik sakkuinillu misileerusuttut misiligaatinneqarput. Nalinginnaasumik anersaartuunnassaatit. Umiarsuarmi sulisuusup oqaatigaa pulaartut nuannisarlutillu alutorsartartut. Tassa nuannaajutigalugu alutorsarsuarput taanna, ja. Malunnarpoq akuttusoorujussuarmik sakkutut umiarsuaanni takusarsimasut. Alutorsarput. Atortut maani umiarsuaq aamma sulerisarnersoq ikattorujuit aallaasut oqimaattarput. Atortullu uaniittut kananiittut oqimaallutik takornariaarusaartungaani sulerisarnersoq maani. Qulaatigut. Taava. Meeqqallumi nuannisarpaseqaat. Qilanaarpugut ulloq una. Umiarsuarmi nipilersorneq ammarneqaraangat umiarsuup naalagaa Nukaakalu tikilluaqqusisarput. Takornariarparsi aamma takornariarpassinnaavarsi. Torragivara assorujuk taamaattoqartannginnami. Alutornartorujuk. Nuanneq. Ulluinnarni ataasiit tassami. Taamaaginnangajattarami takkunuka aajuna. Nuannersorujuk pissanganarpoq aamma nipilersortunik takunissaq. Nunaqqatigiulluni massakkut misigisaqarpallaartannginnatta angalaanngikkaanni. Nuann. Takornariarluni sorpassuit takullugit. Nuannertorujuk. Erinnat nipilersortartullu ilisimaneqarluartut aamma nuannisartitsivissorput. Tassa assorujuk nuannerpoq aatsaat tassuma. Tassami. Uummannassuulluni tamaani taamatut takusaqarpoq. Misigisaqartalu. Taavalu aamma uagutsinnut uanga ikinikuunngisaannarama aamma umiarsuarmi uagutsinnut kalaallinut immaqa imaattarami inga qasersoq sorsuussuaq angalaaginnarpoq mikerpasittarami ornillunga ikaarluta anginaaratsigu. Taava iluanilluta aamma alutornavikkami ila maani sulisut inuiaqqatigiiaqqatut inooqatigiikkami nakorsaqarluni qanoq errorsisarfeqarluni sanasoqarlutillu ila taamatut. Alutornarpoq. Massakkullu uanga ila peroriartorfimmi eqqaaniillunga assut taanna nuannerpoq kiinaq ilisarnartoq nalunngilara 12 ukioqaannarlunga 13 ukioqarlunga Uummannap qimannikuullunga kisianni ilisarnartoqallattaaleqaaq nuanneq. Sakkutuut umiarsuaanni takusaqareeratta maanna studiatsinnut uteqqippugut, tamatuma Mona pulaartoraarput Inuk Boorup Bang tamassa. Qujanaq. Inuk, tassa uku makittaatit tussaatit saqqummersinnikuuatit. Siullermilli apererusuppakkit kinaavit, Inuk taanna kinaana? Ja, kinaavunga. Inuk Lone, 59-inik ukioqarpunga. Qatanngutigiinni arfineq-marluusuni nukarlersaallunga. Anaanaavunga aamma ernutaqarpunga. Ja. Inuk, uku makittaatit. Makittakkat. Makittaatit. Makittakkat tussaatit. Sooq suliarinikuuigit? Ja, eqqarsaatiginikuugakku una imaattoq. Uanga nammineq inuuninni aqqusaakkanni misilittakkakka taavalu aamma ilinniakkakka assigiinngitsut tunuliaqutigalugit misilittakkakka, qanoruna. Eqqarsaatiginikuugakku imatut uanga nammineerlunga iluaqutiginikuusakka inuuninni. Ilimagigakku aamma inoqatimma iluaqutigisinnaagaat. Taamaammat takorloorsimavara taamatut saqqummersitserusullunga kalaallisut makittakkat tussaatit imminut naalaarnerulernissamut aammalu imminut nukittorsaataasinnaasunik inuttut iluaqutissatut taamatut eqqarsaasersuutigaakka. Suliarujussuarpasippoq. Eqqarsaatigilerneraniit naammassinissaanut qanoq piffissaq ingerlatigiva? Ukiorpaaluupput, ja. Ilai soorlu makittakkat 30-aapput. Taava ilai soorlu qangali allannikuuakka nammineq, kisianni taava ilai aamma immaqa ukiut pingasut affarlu sisamat missaat matuma siorna soorlu allataallutik. Taamaammat suliangaatsiarpoq, suliaq aallartinneraniit eqqarsaatit ila aammalu aqqusaakkat inuunermi soorlu oqartunga nammineerlunga misilittakkakka toqqammavigalugit inuunermi aqqusaakkakka. Ja. Inuk, aperinikuuakkit atuffassilaarsinnaanersutit. Ja. Atuffassilaarsinnaavit? Ja. Taanna imminut qinerpat. Ja. Pingasut toqqarsimavakka. Ja. Ja. Siulleq taanna atuartuugukkit. Ja. Siulleq toqqarsimasara uaniippoq. Naa, pissangalaarama. Ajunngilaq, ja. Nuannernerusarput pissangallit. Ja, immaqa imilaaruma iluaqutigissavara. Ja. Tassa siulleq aana Saqqaa assat pingasut. Ja. Kinguaareerpasipput. Ja. Alutornartorujussuuvoq. Taava nammineerlunga aamma qimerloorakkit atuaruminartorujussuarnik allassimavutit. Taava una tassa siulleq atuaanassavit. Aappi. Sequnngerpunga. Inuuninnilu asannitsikka takorloorlugit. Takorloorneranni malugaara asanninneq, iluarusunneq, akuerineqarnerlu timinniittut. Takorloorpara asannitsikka Tununniit tamarmik assaminnik attoqqagaannga. Kissalaarneq, qanilaarneq, najorneqarneq, asaneqarnerlu malugaakka. Asaneqarpunga, asanarpunga, asanninneruvunga. Imartoq. Ja. Nuanneq, qujanaq. Ja. Qanoq paasisassaava immaqa qanoq oqaluttuassartaqarpa? Nammineq inuuninni inuttulli allatuulli nalaataqartarpunga soorunalimi. Inuuninni ilungersunartorsiorninni una takkunnikuuvoq uannut. Misigeriataarnikuugakku soorlu ilamma asannitsimma najoraannga. Soorlu malugisinnaasarparput ila inimi isersimagutta arlaanni issiaqateqarutta inuup kissalaava imaluunniit anersaartornera imaluunniit taannaassusaa tassaniittoq. Taama malugeriasaarakku tununni soorlu imatut ningaliusanngorlutik ima asannitsikka qeqartut. Ilai ima peerutereernikuugaluartut. Ilai uumasuut, utoqqaat, meeqqat, asannitsikka uanga. Soorlu tununni taamatut qeqarnerat malugeriasaarlugit soorlu immaqa annikilliorsimallunga. Taava soorlu allaannginnami tunoqalerlunga, soorlu ilaqalerlunga. Taava tununninngaanniit malugivara soorlu assaminnik tamarmik attoraannga. Taava taanna asanninnerujorujussuaq, nukerujorujorujussuaq uannut tunniunneqarluni. Taava taanna tutsikkusussimavara taamatut misigisara eqqarsaatigalugu imatut inuit allat assigivakka, inuit allat aamma annikilliorsinnaasarput, nukissaalatsisinnaasarput. Taava taamaaffitsinni aamma tamatta asannitseqaratta. Tamattalu asasaqarluta. Taava taanna tunniukkusussimavara inoqatinnut aamma nukissarsiuussinnaaniassammata inuit allat uattuulli soorlu. Naak una nammineq uanga ujartunngikkaluarlugu takkupput, ja. Nuannersorujussuuvoq, nukkerujorujorujussuarmillu, asanninnerujussuarmillu misigalunga soorlu nukkaqqillunga, nukissaqaqqilerlunga. Ja. Inuk assitaa aamma takutissavarput. Ja. Assitaa una qanoq oqaluttuassartaqarpa? Uku makittakka tussaatit saqqummerniarneranni, qanoruna, tamaaviisa tamaasa seqornerlunga allannertai maluginiaqqissaarnikuuakka. Taavalu maluginiaqqissaarnerani takorluukkakka allattorlugit qulequtatut. Ila aamma tutsinnissaa taanna assiliartalersorneqarnissaa imaannaanngilaarami. Allaannginnami aamma soorlu taamatut saqqummiunnerani uanga qupperneqarlunga. Ila tassami. Kisianni soorunalimi suna tamaat qulaanngikkaluarlugu ila taanna uanga misigisara. Isumaqarpunga aamma eqqumiitsuliortup peqatiginerani uani ima paasilluaraanga. Suleqatigiissimagatta aamma assitalersornissai assigiinngitsut eqqarsaatigalugit. Inuk atuaanerit nuanneqaaq. Ja. Tullia atuarsinnaavit? Ja. Tulliani una toqqarsimavara naersilaariarlugu. Panertornalaarami. Tassa assit taanna takusinnaavarput sissaq, imaq, qaqqat. Allaqqanera una atuariarikkit. Ja. Takorloorpara sissamiillunga. Imaq isigaara. Imarsunnillu naamavara. Immap nunallu naapinnerat. Mallit qaararneranniit tusaasinnaavara. Takorloorpara ilummut anersaarninni soorlu mallit qaararnerisa ilunga tamaat salittaraat. Silammut anersaarninni mallit utersaarneranniit iluaattuutikka tamaasa nassartaraat. Minguippunga, salippunga. Qujanaq. Ja. Qanga una allatariva? Taanna. Immaqa ukiut sisamat aamma missaa qaangiuppoq allatara. Ja. Imartoorujussuarnik allattarputit. Eqqarsangaatsiartarsimassuutit. Ja. Ja. Eqqarsarnikkaarujussuuvunga. Ja, aamma nuannarivara itisuunik eqqarsarlunga. Una soorlu aamma pinngorpoq soorlu. Pinngortitaq uanga nuannarisorujussuugakku, soorlu immaqa inuppassuit allat aamma taamaattut. Nukinnillu aallerfigisarlugu. Taava imaq nuannarisorujussuuara, immaqa eqqaaniittarpunga, ilaanni meditererlunga, ilaannilu aamma sissamiiginnarlunga, taava ilaa soorlu oqartarpunga sissamut ima salikkiartortarlunga. Ilaanni aamma suliakka imaannaanngittaramik. Tarnip pissusaannik ilisimasartuuvutit. Aappi. Ja, taava taanna pingaartippara soorlu uanga torersumik sullississaguma sullitannut. Taava aamma uanga minguittariaqarpunga. Taamaammat imminut qiviartuarnissaq, imminut salittuarnissaq, ilaa aamma pingaartillugu. Kisianni aamma una pingaartippara soorlu inuit tamatta aamma ilaannikkut iluaalliorsinnaasarpugut inoqatitsinnut, imaluunniit eqqarsaatigut uteqattaarlutik nuanniittut, tiguartiffigisoorlugit. Taava taakkua iluaattut ipararnissaa, tunniunnissaa ilaa. Ilinnut qanoq pingaaruteqartigiva inoqatinnik ikiuisinnaanissaq? Pingaartippara soorunalimi ikiuisinnaaneq. Kisianni ikiuissagaanni aamma imminut ikioqqaarsinnaasariaqaratta. Taamaammat soorlu ukua aamma takussutissaapput taamatut imminut ikiornermi imminut, qanoruna. Imminut nukittorsarnermi. Qanoruna imminut nukittorsarsinnaasunga sullississaguma, nukissaqartuassaguma sullissinissannut. Taava qanoq imminut nukittorsarsinnaavunga. Tassaavorlu ilaatigut pinngortitap tunniussai uannut nukittorsaatit. Inuk nalisannik immiussinnikuuvugut. Okay. Nalinngilluinnaqqissaakkat immiunnikuuarput. Anaananilu nammineq ima ilisaritippaa. Aputsiaq anaana qanoq ilisaritissinnaaviuk? Tassa anaanaga asanninnermik ulikkaarpoq. Nukittooq, qanoruna, toqqissisimasoq. Ja. Tassa inunnik ikiuerusussusia illit qanoq malugisarpiuk? Tassa ulluinnarni uanga malugisarpara. Inuit allat naapittarpakka aamma oqaatigisarpai, tassa ikiorneqarsimallutik arlaatigut. Kisianni aamma ulluinnarni meeqqat aasarpai, iggattarpaatigut aamma napparsimagaangamik ilagisarpai. Taamatut malugisarparput. Ja. Tusaasinnaavara ikiuerusussuseqartorujussuusoq. Ja. Kisianni sooruna inoqatiminut ikiuukkusuttartoq? Tassa immaqa kinaassuserigamiuk ilaa. Aamma immaqa aamma taamaammat psykologiuvoq ilaa. Inunnut allanut ajunngitsumik sunniuteqarusukkami. Ajunngitsumik sunniuteqarusunnermi ilaattut ukua makittakkat tussaatit. Aap. Suliai eqqarsaatigilaassuutigit taakku suliarigalugit naammassigamigit qanoq ippa? Tassa nuannaarpoq. Malunnarpoq aamma nukerpassuit atornikuugai sanallugit. Ilaa. Qusassiugami aamma sivisuumik sananiarlugit taava malunnarpoq aamma naammassigami pilluarujussuartut taamatut taasinnaavaa. Anaana, qujanaq illiugavit, asavakkit. Nuannaarutigaara ulluinnarni qanikkatta. Aamma neriuppunga taamaattuaannassasoq, asavakkit. Inuk Paul Bangip erneranut Aputsiamut qujavugut. Inuk, tassa ernerpit ilisaritippaatit aamma ikiuerusussuseqarnerit. Taamatullu aamma ukuninnga suliaqarnerit paasisinnaallugu. Suminngaanniit taakku nukit pisarpigit, ila oqarputit sissami aallertarlutit. Kisianni ukua sunut tamanut ikiuisinnaanerit? Immaqa uani aallaaveqarpoq angerlarsimaffik perorfinga. Kulturi marluk iluanni ataataga qallunaajuvoq, anaanaga kalaaliulluni. Taanna ataqqeqatigiinneq iluminni piginikuugamikku. Taavalu asanninneqartorujussuunikuulluni. Asaneqarnikorujussuuvunga meeraallunga. Imaanngitsoq meeraanera tamaat nuannersoq taamaanngilaq, aamma artornartunik nalaataqarnikuuvunga soorunalimi imaluunniit nalaataqartarpunga. Kisianni asanninnerujorujussuaq angerlarsimaffinni misiginikuuara, qatannguterpassuaqarpunga qummut isigisakka, aamma isumassortarnikuuaanga qatanngutimma, nuannaartorinikuuakka, angajukka ingammik tulliit uku, qanoruna soorlu. Qanoq ikkaluaraangama, sungaluaraangama, akuerisaraminnga, asallunga, ja, immaqa tassanngaanneerpoq, angerlarsimaffipput aamma meeraaninni taamatut, kikkut angajoqqaakka immaqa oqarsinnaavunga imatut, immaqa amerlanertigut allanik nereqateqartuaannangajappugut. Katersuuffiunikuuvoq, aamma aanagigaluara immaqa Rippikka naapinnikuunngikkaluarlugu toqoreersut inuunikuugama tusaamavara aamma taanna taassuma angerlarsimaffia taamatut katersuuffiusimasoq, qanilaartuusimasoq. Taamaammat ilimagaara tassanngaanneersoq, asanninneq, inissaqartitsineq, uannut tunniunneqarnikoq taanna, taannaavoq. Inuk, uku inuiaqatigiit qanoq iluaqutigisinnaavaat suliat makittakkat? Ja. Neriuppunga soorunalimi iluaqutigisinnaassagaat. Soorlu allaqqavut tussaatit, ila tussaatit immaqa siornaassuanngorpoq. Kalaallisut oqaasissaarulluta grounding, ila taanna tuluttut taanna tunnganeq, nunamut tunnganeq. Taava tussaat najalu suleqatigiikkallaratta qanormi imaattussuarput nutsissuarput taava tussaatit tunnganartut ila. Pingaaruteqartorujussuusorigakku una, qanoruna, inuuneq nalaatassarpassuaqarpoq nuannersoq. Kisianni aamma artornartunik nalaataqaraangatta nateerutitallassinnaasaratta. Taava taanna nateerunnermi imminut ikiorsinnaaneq, imminut nukissarsiuussinnaaneq, imminut tussarsinnaaneq. Ilaatigut tassaniipput aamma soorlu qanoq timikkut imminut paarisinnaaneq, ila imminut qilusinnaaneq. Ja. Siunissamut qanoq naatsorsuuteqarpit? Arlaannik suliaqaqqissavit? Ja, suliaqaqqissaanga. Piareersimasuuteqaraluarpunga aamma allanik siornaalli naammassisakka. Kisianni taakku ila suliffeqarluni aamma imatut saniatigut suliaqarniarluni imaannaanngilaarami. Kisianni naluara ilumut taakkuussanersut, kisianni saqqummersitseqqikkusukkaluarpunga taakku immaqa allaanerulaartunik. Kisianni aamma atuakkiorusuttorujussuuvunga, qamaniipput immaqa atuakkiassakka pingasut eqqarsaasersuutigereernikuusakka, kisianni suliffeqarluni aamma allanniarneq piffissaqarfiginissaa killeqarnerami. Kisianni massakkut 59-erujussuarnik ukioqarama erniinnannguaq immaqa qanoruna. Immaqa utoqqalinersiaaqqaleruma immaqa tamakkua sammerujussuakka naluara. Kisianni aamma ulluinnarni sammisassaqalaartuarneq qanoq uninneq ajorami imaassinnaavoq. Paasinarsissaaq. Inuk Pooruppan unnummut qujanarujussuaq takkissinnaagavit. Ullumi ippassakkinnili oqalugigakkit oqarfigigakkit ernerit apersernikuullugu oqarfigilarpakkit. Ja. Takusassaqartitit. Ja. Qujanarlu takkissinnaagavit. Ja, qujanaq illillu. Tamakkuupput unnuk manna illermi takutissinnaassavut. Unnummut aallakaatitsinitsinni pulaartorisagut Vivi Sørensen, Ivar Kriel, Inuk Pooruppan, kiisalu Messengerikkut attaveqarfigisavut tassaasut Inga Dora Markussen aamma Nitta Lyberth uialu qujanaq unnummut piffissaqarfigigatsigut. Illeq pisarneq malillugu aallakaatitassaagut tassalu marlunngornerit sisamanngornerillu tamaasa unnukkut nalunaaqutaq arfineq-pingasut qeqqa tassa 19.30 aallakaatitilluta aallartitassagatta. Unnummut isiginnaarsinnaagassi qujanaq sisamanngorpat unnukkut nalunaaqutaq 19.30 aallakaatitsilerutta isiginnaarluarisi. Iluatsillugu oqaatigisinnaavara oqaluttuassaateqarussi Facebookerput aqqutigalugu attavigisinnaagatsigu tassalu Illerup Facebookia KNR nuisissagaluarpoq aana nuivoq tassiina attaveqarfigisinnaavartugut. Unnussiorluarisi.